Pamiarsa, Geopark Batur kajantenang lolos revalidasi. Anut saking hasil revalidasi kasobiahang UNESCO ring acara konferensi APGN Asia Pacific Geopark Network magenah ring Thailand galahe lintang. Manajer Batur Global Geopark sane sapisanan pinaka Sekda Bangli, Ida Bagus Gede Giri Putra maosang, indike inucap ring tanggal 30 Oktober, Giri Putra maosang Geopark Batur sampun prasida becik antuk mretenin kawentenan green card utawi kartu hijau malarapan nem catatan sane sampun kajangkepin. Giri Putra maosang paiketan dane nenten rauh langsung ritatkala panyobiahan inucap. Sane rauh wantah angganing saking pusat tur sapisanan maosang yening Geopark Batur miolihang green card antuk nem catatan, santukan Geopark Batur ngangganin Indonesia. Selanturnyane antuk acara nyukserahang sertifikat karencanayang pacang kamargiang ring Afrika. Nyukserahang sertifikat pacang kalaksanayang ring acara sane karauhin langsung delegasi Global Geopark sajebag jagate. Sakadi sane kawedar sadurungnyane, tim asesor saking UNESCO sampun nglaksanayang revalidasi kaping kalih ring Geopark Batur salami makatah rahina ring bulan Juli sane lintang. Ring acara revalidasi inucap, tim asesor tedun langsung antuk nyelehin kahanan miwah panglimbakan Geopark Batur. Geopark Batur wantah Global Geopark pinih kapertama ring Indonesia sane sampun kajantenang olih UNESCO ring tanggal 20 September warsa 2012 ring Konferensi Geopark Eropa kaping 11 ring Arouca Geopark, Portugal. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.